エス電車川越行きです。次は日清です。お客様にお願いします。車内では携帯電話をマナーモードに設定して通話をお使いください。ご協力をお願いします。The following on station Chicago Air. The next station is Eastwood. まもなく日清。お出口は左側です。The next station is Nishin. The doors on the left side will open. 次は差し扇。The doors on the left side will open. 次は南古谷です。The next station is 南古谷。
まもなく南古谷、南古谷。お出口は左側です。The next station is 南古谷。The doors on the left side will open. まもなく終点川越、川越。お出口は左側です。川越線、駒川方面と東武東上線はお乗り換えです。今日も JR 東日本をご利用くださいましてありがとうございました。3番線の到着、お出口は左側です。今度の駒川方面の中央行き、降りましたホームの向かい側4番線から37分の発車です。終わりの際、車内には忘れ物、忘れませんようお気をつけください。本日も川越線をご利用くださいましてありがとうございました。まもなく終点川越に到着です。
電車とホームの間は広く空いております。足元にご注意ください。乗り降りの際はドア横のボタンを押してください。ドアを閉める際には周りのお客様にご注意ください。お客様にお願いいたします。車内では携帯電話をマナーモードに設定の上、通話はお控えください。ご協力をお願いいたします。This is the Hachiko Line train for Hachioji. The next station is Ishikawa-goe.If you would like to open or close the door, please push the button beside the door. Please be careful of other passengers when you close the door. Please set your mobile phone to silent mode and refrain from talking on the phone. The next station is Ishikawa-goe. The doors on the left side will open. Please push the button beside the door to get off the train.次は的場です。お客様にお願いいたします。電車は事故防止のためやむを得ず急停車することがありますので、お立ちのお客様はお近くのつり革、手すりにおつかまりください。The next station is 的場。It may be resistant. So please be careful.「
次は笠畑です。The next station is 笠畑。次は武蔵高萩です。The next station is 武蔵高萩。
えのご案内です。今度の八高線下り小川町行きは2番線から14時42分です。お忘れ物なさいませんようお気をつけください。